Kardom nilimen ke nigom teron nale tum phan pini video nawan pichulok kopi videos nang kewan pima poltang te nale tum keceng men ke jodlang no lapen nale tum chini pulas nale tum a video kelang paja prang la ni YouTube channel phan subscribe tha lapen like tha lapen a video bang share non tangte tum a video le che than porona nili kopia video kopelam the si ke than pon jima poltang te isining oi me mate isining dok me a videos nili ke than pon ji pima poltang te non che than nam lana Tiwi mana ada dukan gitu, an kai ke wang dah, bayi thok yang lihat lo, bayi thok orang lihat lo, an nan bangai apa ruipin, nanti lihat bangai nang lihat, mata ciri lo tiwi long ni dah lu, amat terdak sih sematum kadewe thorpau di tulo, amat se tanah thor bangai kadewe se di tulo an long lo, nanti pini bangai di tium, nilai masar mata kita harus long lo. Betul bakosan pene kosan mana, ajini ni untar lo, an kosan pene. patumi dikhe jong ni phai kre ke thomani pai chiklo binang tipi phan pang thek tum aprana armuder alongli arong labangke sokpuru borugang di masa district along realo gorompani constituency alangli kopi kosan penani pang thek tum aprana armuder lo alangli han same chuyor chulang bom asai si klembom alangli kaki same han pini lai si chuyor chulang bom alangli kopi kosan peloni kopai kelang nu pena jok ni phai kre thomani ke alangli ami thang akulat long pen hala chuyor chulang adim pen hem kachewang ahut sokpuru borugang LP school athengnu mate pua apong rap anung hin ko phangarum hin si binang tipi phan apran armudam delo kumatum si kapat chima kumatum sa apran karmun man non make lang tum pang thek thela alangli hema sormen lamake hemari tera asi ajo same lang tum biota channel lo je kopi posi wang verek ma han ke chyor dam same arni wang ka arui wang ke wang dap prang bon same pini bai posi wang terang mapsi hala hem sor hemari terang tum same pupu ki than pen phun chi biota pen la so jo ma ke reason de telo la si puthot adap kang thang pen ke atum pu adon ara pen pu biota chen si phone call si ampa ke reason lo ampa ke lah sokpuru borugang LP school thengnu pu anung hin make munit ke pona botsi theklong si lapusi humri dun si lapusi dun si lapen hadak same ko phanga rum long si kichitang ar pu make thekdam long lo lasi ko masi lason kapachi wa masi aprankan man non make nia pe thelang mate pang thek thelang lasi lapuson alam arjulong pe same police tum aphan same data pale pen police tum same dak nang humridun pen asum se postmortem aphan same pondet lo hadi fuan asi komasi kapachima komasi lason ke klema asi police tum ke postmortem ji mate retarded ji pusi hadi fuan kichitang arpum same pondet lo asi non make alang tum ahemasor hemari terang ahin pen make le aso komasi kapachima komasi apran karmun ma osi so abdiota non make long lelang pusi ahemasor make pachini pono asi pusona lam ke litum aprang pe sami tum arjulong bomlo ni thang karbihan sami son asai lang no bang claim data do lapen habang asu tum sami claim data do asi non make itu pang thek thelang osi police tum non postmortem phan pom bomlo lasi abdiota bang ke long da prang po asi tum so puthot berta long pute aku tum puthot nang pachini po asi non make komasi kapachima komasi apran karmun ma no make pang thek pon thek thelang asi itum ko puson si lason sai claim nang ko kola pulutang tel ke ilitum je aning khenu tum hedi tangka mane tangka lo asi same chiyor tolang bom same pinan ching thur iro apuson same doglo angli hudat long same dukan chubidin lo lapuson lo lapen ilitum lason bang ke claim mane padu same di nonson ke asomar som me thero rai pos me nan ke arta ke do por arta same pen an do po angli ko anone ke padu han ke chiyor tolang pen chinglok ko anone asomar chuk yun han an ka bor ipen mosame bikuson pen ne ko pai kelang no pen apran armudet lasi lapuson mang ke itum ningduk me ate ning oi me lam lo lasi itum si tangka join ke emek chuphen du nang ne
bangta cipaduk krip mate cipaduk krup asi bangta ke long lo culong lo asi athak tum ke jela beha be parin liklem non ajar asai liklem non la ni ke klem asai son si na klem dun e phan pe na pa phrang jet le e phan pe nang lit jet le purun te ning khen tum do de ko please ko son si la phan ni ke pa phrang long po jong si la do bom lang te ni ke pa phrang nu thek thilu do apuson aning kama tha tum sami do asi la puson ma ke chok chilo si la puson ma ke badu sami klem na ne na son ma ke ning oi memi athema la pulo munit hian e pran charmut ke mi o sai kali ichithi chek pot la ke chi da prang pot mi thang ta athema mi thang sami ikai bang en man mi munit ok chu tang lu pulte ikai bang en man mi apuson asi tum ma ke la puson sai lang no ma ke badu sami klem na ne sining oi memi binang tipis tame an artak ong mas tame apranda nanglo nang supir pen chiboy nanglo pen alang li hamsor hemari tirang tame arta dolo alang les tame kesar ke kriya por anone kamatha nanai kisu puson yo asitum ning duk memi ate ning oi memi asitum so alu tum bustami anone kachiyor pocholang men kachipaduk asomar tekning rening julong ning pen kabor ipen ajok pi ko son ne ko pa kelang no pena jok athema kachjor kacholang ke ajelu ta do po phelu ta do po athema kenang ji kenang sot athema han nang ni pulte cholong le det po sa ajo phelu ton ing ting kok same ka panang ji phan ke chu yor cholang na ko lo se alang li binak ti pistame pen hapu han nang erjat pen hem ga chewang hut mang ke tang thek tum pi ko son le kai dim kai ani ke la puson se bon sami ni phai kre thom pai chiklo ani ga sam por phai pho apor malom ke ne phan apra ar modet lo apu ko phang ar tu himsin kichi tang ar pum ke thek dam long asi ko puthotang le tum phan aso bir ta long lo pulte al tum phan na than pa chini pon asi nili ke than pon ji ke pachini pon ji ke lapan hendo nili lam the kardom